Èngghi, Pak. Iyâ, Lè'. Kemma ambu, Lè'? Bâdâ è dâlem, toju' ghâllu. Iyâ. Mbak. Mbak, Mbak bâdâ Pak Rois. Oh iyâ, Lè', kabâlâ soro dântè' dâ' iyâ, engko' kèya sih, Lè'. Ka', Ka'. Ghellâ', yâ? Iyâ, ghellâ'. Mayu, Lè'. Tata rè-narè mayu, pas mangkat mayu. Iyâ, mayu. Iyâ, mayu. Lè', engko' mangkaddhâ. Iyâ, tè-ngatè, Mbak. Sè buta abit, ghulâ pèntem, Mbak, iyâ. Iyâ, Lè'. Engko' andi' pertanyaan, Kak. Apa? Minta maju. Minta maju. Sèttong, salah. Kenapa sèttong tambah sèttong tuh? Karena sèttong orang ngaji untuk kaget. Siap. Bân tao? Apa? Ketinggalan peraturan dia nomor 2. Bisa. Ini nomor sèttong. Nomor 2 dari kakak. Asik. Lah, melè'. Arapa? Engko' tersinggung, oca'an alè' ghellâ'. Sè kemma? Karo ghellâ' ro mangkat. Oh. Terus? Ya, tidak iya lah ya. Jadi engko' ya terakhir ya, tapi apit ya. Engko' lakar serius sama itu. Terakhir engko' pentas. Keren tuh. Ya, apalagi bâ'en serius kayak gini. Langsung datang ke rumah, temoni tang bapa'. Insya Allah. Buka gitu, Cek? Iya, Cek. Biasa. Bang, lagi. Biasa. Sorry, di sini banyak, bro. Nyarè. Cek sih nyarè, akhirnya tak cukup. Nyarè, bila nemu ada, iya. Iya, tapi udah apa? Ini nama Yuda Ahmad, ya? Itu aja udah, ya. Ayo. Bang, tata. karo padâ jhâ' lakè'na dâ' iyâ. Iyâ, dâ' iyâ. Cè' lama ta' jumpa, ayo. Oh, iyâ, iyâ. Iyâ, Lè. Neng adâ', yâ, Tren, neng adâ'. Iyâ, ayo, ayo. Apa nyuda? Iyâ, dinna', Ba. Dâ' emma. Nyèntong. Kobasir nyèntong, bâca. La, bâca dâ' marèna ojhân. Bâdâ orèng jhâ' karo, Cè'. Mimpi, yâ? Mimpi. Berarti udah ini, nih. La, anu bhâi, la. Pastè bhâghus bhâi, yâ, oh, jana. Iyâ, insyaallah. Bang, sènga' jhâ' sampèyan. Ana'na orèng. Iyâ, kok la lambâ' kenapa la buru. Penting kok pas serius. Iyâ, pokokna jhâ' èn-mènan ana'na orèng lho, dâ'. Jhâ' anu. Enggak, gitu, benar, ya. Kok iyâ, iyâ la, Pak. Ini boleh, soalnya ada. Pastilah. Padâ-padâ nyarè, ya. Saya sih dan nyarè ini, terus denger, ya. Terus nyarè. Iyâ, nah, nanti ada nemu, ya. Iyâ, nang kota rokok, ya. Iyâ, bâdâ rokok. Iyâ, kota rokok. Ya, semua rokok, kok. Iyâ, rokok. Tayan kok ngarokok. Tayan? Iyâ. Sedot di corong keluarga lu, mana ada keluarga? Buru. Yo, jhâ' bhâreng dâri sana ta' nemu dâri ta' wadung dâri roma. Nyingun kakè jhâ' bhâreng dâ' bâdâ. Ayo, ayo. Langsung ya. Ini mau tambah ya? Ya, anu, lesok. Modal ya. Ngamalè ka alè' bhâi, yâ. Lo, kita telepon. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iyâ, bâdâ apa ma' cè' ghârâ' polè? Iyâ, engko' andi' kabhâr ghâbiyâ, iyâ. Kabhâr apa rowa, Ma'? Ghârâ' penasaran dâ' iyâ. Engko' satèya marè ngamalè ka tang rèng towa. Bahwasana rèng engko' rèya serius ka kakè. Kakè rèya rèng engko' rèya bân talè. Ongghuwân. Bâgiyânna rèya. Iyâ, Lè'. Alhamdulillah, mon dâ' iyâ, mon kita sampè' ka dunia baru. Iyâ, Lè', cè' orèng sè ta' ghenna orèng ghilâ, Lè', dâ' iyâ. Iyâ, Lè', alhamdulillah, Lè', satèya rèya engko' bi' kakè rèya tekka ongghu dâ' iyâ, bân lambâ' dâ' iyâ. Sè car-pacaran, alhamdulillah, dâpa' ka ongghu-ongghu satèya dâ' iyâ. Alhamdulillah, Kak. Oh, iyâ, Lè'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dâlem, Bang? È dâlem, arep bentar, Bang. Oh, yâ wis, kok istirahat dulu ya. Hah? Dâlem, Bang, ma' ta' dâteng. Oh, iyâ, telepon tadi dia, Bang. Dâlem, Bi. Sè ngakal-kalakal dinna' rè bi' cowok dinna'. Anu, Telpon polè, lu telpon polè. Oke, ngadâ' remma dâ' iyâ, oke. Oh iyâ, dâ' tos. Apa, Kak Gis? Yâ, Bing. Nelpon ora? Bâdâ, Cong.